Tombagi iman, tombogu koksi. Imagi bungo, imagi tombo. Kari hagi ma, ngasidine. Toman harau nomor. Ima, sak thong nasi hari do. Ima ini ngasidi sak sada bingam laro. Ayu samput cai. Kari sang thong duni ma, ayu cak thong nana bhot nara gi. Sang mana chem o. Mama kumpong kongdi. Imagi bungo. Imabu sada kari hai na hai rasi. Ngasidine. Ching sulai ki haba. Imana sa thoturaga khara pusilakadabasu imana hakchang ngamdrabanina pusilakpa ngamte ima aini phagi tawbani ai saklamdri ma sidagi phadisina kanna kisilage ising khara thaksilage imagi su pira ura phadi mana makhwang kanna kisil lamba phari haibe ima masai matau uraga tombu ima nungai tabi hele Imagi bungo, iman, isai mata ubu karami yang pun lagi pengambat. Mama iman aku segun hendi, tar ibu pirang ani do, makut masa ani do itu. Ima, ini pagi tahu ni haiba, ini lam di haiba ni ima, ima di sang sungam dana sarah karami hen gani ima di saning dre, ima gitu mbak, isai haiba ni. Laitadana hari orini ma ima saksoi dan lam namun ayuk kisu sadana imagi do saklai ho orongani imagi tomba isagi batok se karap ni inguna imana leigani waganu ima na sa saurani ima aina thamduini imabu halui habe ima ma saklama phanana ba wari malibi ge reima ima wari liraru tum thaba ya bri ngo haibani bungo ima ai tumning di haiba ima ai tuming di tumus ya di haiba tumba themo haibani nangbo ima ai buki propok sai haiba long na tumba ya di gong khong ya ba si na hipo ngay cái tụi mình hipocrite đâu ghi bungo hiện nè nung hết ngàn bông imana nè sai xiên quá là không nó sao đấy ngày xưa đi tụm thâu cái đâu ghi bungo ima ai tụm một chút ai thì hay bạn giàu một cái tiếng yếm tắc thà cái mangan phao gì lại xin ai bu mít usin bây giờ đi hay bên ima ai tụi đi ai tụm lagi ko khơi mà tụm bây giờ đi ngo hả bạn Toma amuk yawa, amuk sip, toma sukayad. Adum kan, matau karam na nga si ihing si. Lian sige hai. Tau phong khang di, tumin hawat kri. Sakhang tana sat kri. Sing pu hanguni, sing maru khara nap liba ado, madu mani. Pia matharagang uthu. Sing khara do, makon sizit paisin. Sing pu do ning pi na thamlam lag, mamay manakasan. Toman ima si toma ima karino ni bungo sing khare de sayu ima yare da ima saning dri isa oina saro ima na sada di aisu saro ima saning de haiduna tawni ni bungo adur su sawo ima ai ising khare kaluki ke ko asum ising khare kalu Tomana mama siang kharapi makhoi ani siang kharado takhayen na sam tombagi ima masana siang chakho mumtang sajabagi nungai wi mami do tabu imagi tomba sad imagi dam ngasi ayu tagi chara helaga nang asyam wajabase masi mapi ima nasa sauran ima na nungai na lebudo nasa yeng tuini ma ima nabiya di ko ima se nuai na thambiduin hayeng inunga lagane ai thabuk thiru gi haiba ima gi sengwana na ba ai pisa tan gani ai na leiduini ma ima gi tomba ima
wakhana sohla bisagi nauro mai thong karam ni ing leris isagi nauro mai thong da tare awabi mami do kai nung it ko han mangam ga dagi magi mo ima kap kanu hai mami sami thongjin da karigom ama lakpagum to man thabal gi mangan ma u kibum to kina kina tumin lay mamit ani do usli tumba thiam hore asambina tomba bulambi da ui asambi tomba da asawu matau ulli tomba hinadi marulut asambina tomba da santak yeng tomba tawpham khangdi asambi saure haibase tomba khang ngarangi sakthong bi sana si yadabagi soidana wa thoklara ni khalabadi asambi na saw tatomba tomba khumdi adum non thadun tatomba ngarang aina sana si haiba laklaga nang tholakthiduna karigi tomba khumdi tamina damle asambi na saw khumuko ngasidi khumuaijini ai nanga tinadaba ngamba jani ko ai ngarang dagi nang shaurim tomba asambi bu thebnaba pangal thona leiti wakal nuaitan tomba asambi nang ai saurano haba hojik nungkin phajana sanarasi ai sing kita walu khige asambi na saw kay walu duiba tomba tawpham khangdi khumba sungamti tomba na purakliba siendu ulli asambi saw hin kali tatomba tawkhinaba haibase khwaidagi phattabani ko nang tawkhinaba yam hai aduna sing kyang walu doiba aigi ne sai ama leyeba la sai duna phuradine asumba loi ngangani haidana akhoi pabungna ne thambani sai do adu buthoradi asumba loi tholadam ngarang dang karijang thongi nang tomba hiningdan nga thongi kaino ai khawdrabo lao saru silao ba tomba busing tomba ne yan asambi sound adudi noi sasia dre khoi chaluji kaidoba chatta chalusi haba lao ba na khoi ba gung lelongani ai ngamoyeba lehogi lao ba imasu ini khoida ini ngamde dan satki babung do tana gari tonga thokre babung na satki si na hanjile khoi wali sulei marai mafam matam chadana phudi phawdorokpa adumaina dum tawe khoi babung di lao ko makhut pai dun sing min lao haidi ko lao dana kana hexing to man asangbi nang saurno ba ai bu thado ai setloyeba nakoi pabung lakani haba lao ko min lao hadi se lao ba asangbi singano ba ai laage ba makoi ni harau harau lakmini tombana tung thangna kirup inare tomba mabning inung nungaiti yumda lehoriba mamagi khanba leipam khangti kari to wala libano habitu sumha khangti asangbina tatomba nang sida phamlam ai ya tuna tholake ko lenga dabi khodomi ga singna toro tomba wa ama phau khumdi mangak tamak nom tawpham khangti mamagi khanba phampham su khangti mangonda thiliba fazaraba lai singda maram ikhang khangdana mangonda yenglibado ma ikaiduna nonthai yengda onthokna fajakraba saktam singadu ubada mabukning pukning changna amu yengkhaluri phana koibu phawa tholakti tomba wari hawgatlaga tumin satkhage haidana tumin hawgatli asangbi bora asawam purdana tholi tomi mangda bom thadai tatomba lumi he tomba nang kadino sibo sangbi asangbi tatomba sing sa thauthum loina surbani sendo thamjilo yeng khoini luhom buli tomba asangbi nangi luhom su to ai tokti su ka ai kaw leti ado
nangi posi ai pu ngam loi ko ngam loi haris ni ai di asang bina saw ngam loi dra ngam loi asang bi thamoi nok that tatomba ai ngarang tatombu iyum nungdang lak lam hep tatombana sanaba thulaktabado ai di tatombu saurui waruru tatomba sauge hedon lakpani inu buka tatomba ani leitatan saksa dabi warido abada ai sining lo maya oina kappa hita baise pi tar ini atheng baduda aina sak pukham ama puraga nangi thongin la tatomba gi inimbok serikadabado madugi khal ai sangma ngamdabani no ngan bani tatomba ai keng wai ngasi hingsima tatomba nangi khanbada ai keng wai ai tatomba saudreba tatomba waramgadaba mayamdo misi sangsang uri ai di nomuta sarasi palaiti adubuni tatomba nakhoi yamna wadamani ko jara hembasi yamna wabra ai di nomuta jara hindri tatomba nakhoi da leiba yang wani ba tatomba si pu kho tomba khomdi tomi leki asamina tatomba bu kawrugi haidana ne yumdagi ai tholk bane ba lambi da tatomba na salamdu ai kam harawi yumdagi imaga pabunga makhoi ni sathokhi bu ngai bada ngasi se ai kam wai khangbra asangbi ai purui ko ai purui aijini nakhoi pabung la wa thopini eba kesu torui tatomba si sel khare si ga paisilu yengwai ikhoi ni gi luhongbe oina na asangbi nangi luhongbe su kaudi ai pubung ngomoi ko ai di ngamoi haisi hepang panganu ni nangbo ai ne piri se pure sare pudre sarasile inimbok to sirani habi banine ya daga tokchau sininglaga sijau puroi dau laradi ai pusingrage to mato khong khangde mako ko ubadi piningeba imagi sum khallaga imado ngarang numidang disu saksa haudri adu nangna ingoda oidaba haisliba ado aina sisi pubada nangon ikayeba aisi ikairiba o aisi nangna ikaibiriba o aisi nane nangi nupi apang iyumda pujababu ipamdai lawjababu ikai kaina se thongat pige tombai kokte thongat pi tombana asangbi siyam lumi he yam lumi bu ai puba ngamdau mandreba asangbi tatombo nakhoi yumdo yam laide yeng luhongbai thinbado aidi gari niga lakpiroi gari daga tombiroeba khong hekta lakadabani paisa tingneba bora asaubuduga puba ngamoi ngamdaboi tomba tholi asangbi mapabung karama tongladuna tapna asangbi mayu maigai pangle tomba sangakni asangbi mapabung sumangdai asangbi ko asangbi pakal tomba tawkhong khangdi ting ye mapabung kare kumthar asibu kanana yum side kaururibano ha nasindu khomo haiba sakni phini ba ayuk saraga numidang henba mi singsiga tinanu haidana kayar hai khrabna trana nangbu takla wakhal tadaba sibu nang lamyam ni hengadori nang yum sida thamdaroi nang ngasi lakna ge minai masa siga punna lupminnaba thorangba nang se na tomta pokpani ipagi isa ani su sunataba ipana haiba slowda thopam hekta matauba Manipuri base sing ormani na natro asigumba sakni phini hingba makhoi gumba loinara nangsu sakni phini oige hari bro
Tomba inakta changsil. Mataudi mandana nangdi yamna ngammine ko. Se sienji loksalu. Sile redi satngi pini hinglaroidana. Koktagi barado thamlaga tomba satke tawi. Ngai ko. Masi pu ko. Mase pu drabadi kadai digi sarugani. Ikai khangdabana puk thanbanin he. Ikai khangdaba tammun he bo. Ikai khangdaba se puk thanbani. Ikai khangdaba tamgadaba.